Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Amen. Bawipa ṭha. Hallelujah. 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 Kan Pathian min thiang thangṭha ko seh. Bawipa nih a zan hnihnak zong lam a kan hruai ṭhan. Nizan nak kan tu zan ah kan tam deuh. Thaizing ah cun khi a taw tiang kan khat te ṭheo lai. I Bawipa nih a kan zaangfah, a kan umpi, a thiang thlarau a kan toih. I lawmhnak kan timi hi chunglei ah ṭemṭawntu hna a tam tuk ahcun i lawmh khawh hna si lo aw. Lawmhnak hi Bawipa sin a rami si. Hallelujah. Amah a vel thawng kan hmuhmi si Bawipa min thangṭhat ko seh. Kut hi thlir a duhmi nih a thlir kho lomi an tampi dakaw. Cu lakah nang le kei kan kut a dammi le duh paoh in kan cawlcangh khawhmi le kan thlir khawhmi hi Bawipa vel, Bawipa zaangfahnak si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Kan ke kan kal khawhmi le kan per kan choi khawhmi te hna hi Bawipa vel si, Bawipa zaangfahnak si. A per kho lomi an tam tuk. Ihkhun ah a rilmi an tam tuk. Cu lakah nang le kei kut ke tlamtling tein dam tein biakinn kan phak khawhmi hi kan lam khawhmi hi Bawipa zaangfahnak an si. Kan Pathian a min thiang thangṭha ko seh. Zan zan ah kan chim cang kha lamnak ah luatnak a um kan ti kha lamnak ah damnak a um kan ti kha mi tampi nih an lam i an i dampi. Tette a khangmi an tam tuk. Zanzan zongah ka chim cang kha. Pastor Amos ka ti kha atu kanmah Melbourne ah khin LCCM timi Lai Christian Church timi ah pastor a ṭuan liomi si. Amah nih tette a khan. Ka kal i lung a ummi hi a ngan tuk ti. Doctor te nih operation tuah ding in ani zong an suai dih cangmi a si ti. Mah cucu operation tuah hlan ah sizung ka luh hlan ah Khrihfabu nih camping a tuah i camping a dih zan bak ah Bawipa nih revival a kan toih ciammam i lamtual ah hin zeitik zawn ah ka vai hlawt le ka va lam ti kha ka hngal lo ti ka lam bal lo ti. Cu ahcun doktu khi nei ning law cu bantukin cun namtu khi nei ning law cu bantukin cun lamtual bak ahcun ka van i peih ko le ka hmai ah ka nu kha rak i hel ve lengmang ko ti. Kan nufa in cun kan i hel le kan lam ciammam cu ka thlan hi ka thlan hi a sur sur awk bak hin ka thlan hi a chuak ti. Cu tikah cun tlawmpal ah kan lam cu a van dih i hla cu a dih i toilet ah ka va kal le ka zung ka va zung cu thi lawng tein ka luak ti. Thi lawng tein ka luak. Cu tikah cun aziak mi hi balo si ko lo maw tiah ka ruah le asinatein sizung ah cun kan va kal ṭhan i an van ka check ṭhan rep hman an van ka zeih ṭhan tikah le ṭha tein ultrasound kan va an van ka zeih ṭhan tikah cun ka kal i lung kha a rak kuai dih cang i a rak chuak dih cang ti Bawipa min thangṭhat ko seh simum khat din zong a hau lo Vawleicung doctor kha i bosan hna sehlaw an ah hnga le a temtuar hnga. Sihmanhsehlaw temtuar hau lo tein, simum khat zong din hau lo tein le sivoi khat zong chunh hau lo tein biakinn ah Bawipa nih Thiang Thlarau nih operation a tuah. Bawipa min thangṭhat ko seh. Bawipa nih a tuah cangmi hi cu minung nih remh a ṭhan a hau ti lo. Hallelujah. Cucaah cun thangṭhatnak ah hin na ningzak lai ci. Lam ah hin na ningzak lai ci. Bawipa nih a kan pekmi nunnak dakaw si. Amah caah hmang ko hna usih. Zanzan zongah ka chim cang kha David siangpahrang pa cu a thazaang dihlak le a nunnak dihlak in Bawipa cu a hlorh i a thangṭhat i a laam kha. Tuzan ah van nolh ṭhan ka duhmi cu zeidah si ti ahcun Eli tlangbawi Eli chan lio ah khan Eli fapa le hna nih cun Pathian kha an lawmhter lo tuk. Thianghlim lo tuk in Pathian rian an ṭuan. Thurhnawm tuk in Pathian rian an ṭuan. An ding ei pah. Cun hakkauhnak mit in tlangbawi rian kha an ṭuan. Tlangbawi hna cu anmah le an zatawk te kha Pathian nih covo a ṭhenhmi hna an um. Ma cu covo pin cu nan i lak lai lo ti kha Pathian nih phung a pekmi hna a si. Sihmanhsehlaw hakkauhnak le duhfahnak in an covo pinah khan raithawimi hna nih an raithawinak sa an rak i kemmi sathau tiang in khan an khangh hlan ah khan a hring in rak kan pe u tiah an sin um hna kha an thlah hna i sa kha an va lakter hna. Sihmanhsehlaw raithawimi hna nih khan a si rih lo. A thau hi kan khangh ta lai i cun a sa le a chungril pawl hi kan chumh ta lai i cu hnu ah cun nan covo a simi kha haileng te pathum a neimi mu ṭekupi nih khan makhapi nih khan ti bel kupi in khan raithawi sa kha an chumh an chumh an chumh i makha a van tlok hluahmah in khan makha tek tek khi haileng te te thum a neimi pin khan a hei sawh lai i makha te nih a hei sum khawh tawk paoh le a van chuah khawh tawk paoh kha tlangbawi i a covo a si tawn. Asinatein makha kha kan i za lo an ti. Kan i za lo i chumh ciami a hminmi sa hi kan duh lo, a hring sa kan duh an ti. Cucaah cun a hring sa kha rak kan pe u an ti hna i hranhram in an va hal hna. Asilo e nan covo pi na si hihi cu an ti hna zongah khan an ngai lo i hranhram in chuh an timh hna caah khan Pathian an cungah ai lawm lo. Cu lawng si lo hakkauhnak mit in an zoh. Duhfahnak in Pathian rian kha mah pumpawcawmnak ca men ah an ruah. Pathian ṭihnak in a rian an ṭuan lo. An pumpawcawmnak ca le anmah miaknak ca in Pathian rian an ṭuan tikah makha an lungput kha Pathian nih cun a zoh ko. Kan Pathian nih lungthin a bihtu si ka ti kha. Cucaah cun Pathian nih an lungput kha a zoh. Hakkauhnak mit in Pathian rian an ṭuanmi kha Pathian nih a zoh. Nungak hna, tleirawl hna, Bawipa caah ka pum kai pe lai i va ka ngei lai lo i virgin sinak in Pathian rian ka ṭuan lai. Ka pum hi raithawinak ah ka pek an ti i makha tlangbawi hna raithawinak hmun i rian bawmtu ding caah le raithawinak ca i an hmanmi khokheng a rak ṭawltu, a rak timlamtu makha hna nu hna tiang in khan raithawinak hmun i an rat i cuka i raithawinak hmun i a bawmtu hna rianṭuantu hna ngaknu thiang hna tiang in khan an tlaihhrem hna in ihpi hna. Minung nih an kan hmu lo an ti. Sihmanhsehlaw Bawipa mit nih cun a hmuh ko hna. Kan Pathian hmai in ahohmanh ai thup khomi kan um lo. Cucaah cun an lungput a thurhnawmmi Pathian nih a hmuh. Thurhnawm tukin Pathian rian an ṭuanmi an pum tiang an i thurhnawmh i thurhnawm in nu ah an tlukmi a hmuh hna. Hakkauhnak in sa an lakmi, raithawinak sa an lakmi Pathian nih a zoh hna. A zoh ziar ko hna. Mipi hna mang in Bawipa nih an pa Eli sinah a cak lengmang. Eli nih khan a chim cawnpiak kho ti hna lo. A donghnak ah cun Bawipa ai lawm ti lo. Sinain cu lakah cun mi hmete a simi a nu nih hin Hannah nau a pawi kho lomi nu, fa a hring kho lomi nu, nehsawhmi, fa hring kho lomi nu, Pathian an kha lawhmi nu tiah an ruahmi nu a si. Zeicaah Judah mi hna nih fa an hrin khawh lo ahcun Pathian chiatserhnak dantatnak a ingmi nu si tiin an hmuh hna. Cu tikah Hannah cu nau a nei kho lo i ngaihchia ngai le lungkek kuai in Silo khua i macu Eli nih Pathian rian a ṭuannak puan thlam ah cun a ra tawn i Bawipa kha a rak biak tawn. Cuka hmun ah cun thla a cam. Voikhat le bang cu thla a cam i a lungthin a ke kuai tuk ah hin a aw tiang in a chuak kho ti lo i a hmur te lawng a phul dih. Cu tikah cun tlangbawipa nih cun Eli nih cun a hei ngiat ziar ko. Minu zeitik caan ah dah na zurit hi na ngol lai tiah a ti. Asinain Hannah nih a lehmi cu ka bawipa zu ka ri lo sihmanhsehlaw ka thinlung dihlak hi bawipa hmai ah a bungmi nu ka si ti. Bawipa min thangṭhat ko seh. A harsatnak kha kaa dang ah a kalpi lo. Ti hramtu a nei, soiseltu a nei. A ngaihchiatnak a lungfahnak kha innpa chakthlang ah a tlikpi lo. A unau hna sinah a tlik in a va tuk sawh hna lo. Asinain a lungretheihnak le a ngaihchiatnak kha khoika dah a tlikpi? Bawipa mitka ah a tlikpi. Bawipa min thangṭhat ko seh. Biakinn ah a phakpi. Bawipa sinah thla a cam. Bawipa, hi ka dingzahnak le mi nih an ka mualphohnak le thluachuah co lomi nu, Pathian an kha a hlawh a lawhmi nu, a hlawhmi nu tiah an ka ruahnak ningzahnak hi Bawipa rak ka hlihphuah piak law tefa pom cawi khawhnak hong ka pe. A lungthin dih. dihlak in Pathian bochannak he Bawipa hmai ah a lungthin a bung. Cu a thlacamnak cu Bawipa nih a thei. Cucaah cun Eli hmang in a timi cu kum vui atu tikah hin fapa na pom cawi la. A nau inn a cingmi nu, nau a nei kho ti lomi nu kha Bawipa nih a bawmh i fapa a pek. Hallelujah. Fa a hrin. Fa a van hrin bakin aw ka hmuhmi fa a si tiah pom cawi kim loin cim loin ka siang lo tiah amah mitka lo ngaichiah lo. A thlacamnak kha philh lo. Bawipa sinah ka halmi fa a si caah amah sinah ka hlanh ṭhan lai. Amah sinah ka pek ṭhan lai a ti i hnuk a van thlei bak in khan kum hnih hrawng maw si hnga kum thum hrawng dak si hnga cu kum hnih thum fate a simi cu tlangbawi tlangbawi thuam hme te kha a ṭhit piak le amah nih a kut in Cu tlangbawi thuam te cu a kenter i cu Silo khua ah cun tlangbawi Eli sinah khan a rak pekchanh cu. Hi fapa caah hin hika hmun te ah hin ka rak ra le thla ka rak cam. Bawipa nih ka thlacamnak kha a ka theihpiak i hi fapa hi Bawipa sin ka hmuhmi si. Cucaah cun a nun chung vialte hi fapa cu amah kut ah ka hlanh cang. Bawipa min thangṭhat ko seh. Amah kut ah ka hlanh cang a ti i cu Samuel te cu a nu nih thlacamnak in a hmuhmi a si Bawipa kut ah a chanhmi a si i cu ngakchia te cu tlangbawi Eli lakah khua a sa i a ṭhu to. Tlangbawi Eli a fapale hna cu a pa nih a chimh len a cawnpiak hna len zongah chimh khawh lomi cawnpiak khawh lomi an si natein cuka lakah cun Samuel tu nih cun Bawipa kha fek tein a lungthin tak tein Bawipa kha ai tlaih i a rian thiang a ṭuan. Hallelujah. Mi hme te si natein ka mitthlam ah khin ka hei suai le zeitluk khin dah a va khiuh hnga ka ti. Tlangbawi thuam te a hei hruk i a hei cawl ve lipmap dingmi te khi. Ma cu te te cun rian a ṭuan i voikhat cu Bawipa nih a chawnh cang. Samuel, Samuel, Samuel. Bawipa chawnhnak aw a theih bal lo caah khan Eli nih a ka auh rua a ti i ka bawipa zeidah a herh tiah a va kal. Asinain Eli nih kan au lo a ti. Va it ko a ti. A va it ṭhan. Pathian nih a chawnh ṭhan. A va tli ṭhan. Eli sinah kan au lo va it ko rih a ti. A kir ṭhan. A va it ṭhan. Pathian nih cun mu amah auhnak aw a si ti kan hngalh khawh hlan lo tiang hi lungsau tein a kan autu Pathian si. Bawipa min thangṭhat ko seh. A lung a dong lo. A auh ṭhan rih. Samuel, Samuel, Samuel. A va tli i Eli sinah a chim tikah atu hnu Bawipa nih an auh a si ahcun aw na theih si cun keimah ka si lo ka sinah rak tli ti hlah. Bawipa auhnak aw a si. Bawipa hika hin ka um ko. Na salpa nih ka ngaih ko bia chim ko tiah na hna rak tung law Bawipa kha rak chim law zeidah an chimh timi kha ṭha tein va ngai ti. E a ti i a kir i cu ahcun Pathian nih a van chawnh cang. A min in van auh cang. Cu tikah Bawipa hika hin ka um ko hi. Zeidah chim na duh na sal nih ka ngaih ko hi. A ti tikah Pathian nih a chimhmi cu Samuel, Eli a fapa hna nih hin an ka lawmhter lo. Thurhnawm tuk in ka rian an ṭuan. Hakkauhnak le duhfahnak in ka rian an ṭuan. Dawtnak lungthin si loin anmah hakkauhnak le anmah ca lawng ah ka rian an ṭuan i Eli nih a fale hna kha a mawhchiat hna i a sik hna lo caah Eli le a innchungkhar cungah kai lawm lo ti. Kha a sik hna lo a ti tikah hin kha nan umtuning a ṭha lo hi aw tiah a cawnpiak hna lo le a sik hna lo a si lo. Baibal nih sik tiah a timi kha ningcang loin a rian a ṭuantu hna kha an rian in ngolter i rak phuah ding kha si. Natein an rian ah phuak loin ngolter loin cu Pathian rian cu ai bawmhter peng hna i a ṭuanter peng hna caah Bawipa a cungah ai lawm ti lo. Hi zawn ah pial ka duhmi le langhter ka duhmi cu Kan Pathian hi mu zumhtlak tein a rian thiang a ṭuantu hna le amah fek tein ai tlaihmi hna cawm awkah kan Pathian hi a ban tawi lomi Pathian si. A sifakmi Pathian a si lo. Tlang thongkhat i a tlongmi saṭil run hna khi ka ta an si ti. Amah ta an si. A nawl a ngaimi hna cu langak hmang hmanh in Elijah kha cawm ko. Sihmanhsehlaw a nawl a ngai lomi tu cu zeitluk i an ṭuan zongah an hlawh a tling hlei lo. Cucaah cun phungchimtu a ngan pahnih a hme 23 26 nih a timi cu misual mi hna le miṭhalo hna cu Pathian nih rian kha a ṭuanter hna i an ṭuan man kha a hmuhter hna i a khonter hna i sihmanhsehlaw a caan a za a ti tikah a nawl a ngaimi hna sin tu ah khan a pek diam hna ti. Bawipa min thangṭhat ko seh. Zeidah an i hlep? Pathian dawtnak le duhnak lungthin si loin mah pawcawmnak ca men le mah ṭang hmasialnak men le hakkauhnak men in pekmi tawk ah i lung si loin hakkauhnak mit in Pathian rian a kalpitu hna Bawipa an cungah ai lawm lo. Cucaah cun Pathian nih a hlawt hna i amah a chungkhar cu ka hlawt cang hna. Ka hlawt cang hna. Bawipa nih a chawnh cang. Cu tikah zeidah a cang? Pathian nih Philistine mi hna kut kha a ṭhawnter ciammam i Philistine mi hna nih doh awk in an van fuh hna. An van fuh hna i Afek timi hmun ah khan riahbuk an khuar. Israel mi hna nih doh awkah an kan fuh ti an theih in an i tim ve i an i thawh i an va kal i annih nih Ebenezer timi hmun ah khan riahbuk an khuar ve. Cu tikah cun khah kan i do lai an ti i a thaizing ah cun an van i thawh i an van doh ciammam hna an i do ciammam cu Philistine mi hna nih khan an sam thluahmah hna i minung thong li bak ni ni khat ah an thah hna. Cu tikah cun e an kan tei ne hi te no so usih an ti i no an so i cu ahcun riahbuk ah khan an i tong hna. Meeting an i au cang. Israel hrin 12 chungah an lutlai paohpaoh le upa paohpaoh kha an auh hna i riahbuk ah an i tong. Meeting an tuah. An meeting tuahmi cu zeidah a si tiah cun tuchun i kan sunghnak a ruang hi zeicadah a si hnga timi a ruang kha an kawl. A ruang an kawl i a phi an van hmuhmi cu an lung hong fim. Ah, an van i dap i e kan sunghnak a ruang cu Bawipa kuang kan i ken lo caah a si. Bawipa kuang kan sinah raldohnak hmun ah kan i kalpi lo caah a si. Cucaah cun Pathian kuang kha vang la hna sehlaw kan thlam ah ra sehlaw Bawipa kuang nih hmai a kan sat a si ahcun kan ral hna hi kan tei ko lai an ti. Sine seh an ti i mi cu an hei thlah hna i Pathian kuang cu an va zonh. Mi zei nih dah an van put an van zonh ti ahcun cu Eli i a fapale hna Hophni le Phinehas nih khan an van zulh ve hna. I an thlam cu an riahbuk cu an hong phan. Ma cu ahcun an i nuam tuk mipi cu. E kan riahbuk ah Bawipa kuang a phan cang. Bawipa nih a kan umpi cang. Bawipa nih kan ral cu a kan dohpi lai i kan ral cu kan tei cang hna lai an ti i an i lawmh tuk ah khan he ti an au i cu an au thawng nih cun vawlei bak khi a tlirh ti si. Vawlei bak khi a hei tlirh i khatlei kam i riahbuk a khuarmi hna Efek i riahbuk a khuarmi hna Philistine mi hna an riahbuk tiang khan a va tlirh dih ti si. Cu tikah an lau tuk. Zeidah cang an van ti tikah e kha ralring tein um u. Pasal bantukin nan biar tung i tlaih u, nan biar i rengh u. Israel mi hna an tuanbia kan hngalh. Egypt sal an luatnak in Pathian nih an Pathian nih a chuahpi hna i Faro hmaiah khuaruahhar thil tampi a tuah kha nan theih kha. Rili sen a chahpiak hna nan theih kha. Jericho a chimhpiak hna nan theih kha. Jordan va a reuter nan theih kha. Kha khuazing Pathian kha an sinah phan. Kha ralring te nan um lo ahcun hi an kan nawn la le an kut tangah kan um ve lai hi sal ah an kan tlaih lai hi. Nan biar i reng u, ralring tein um u tiah anmah le mah kha thazaang na pe. Israel mipi cu kan tei bak cang lai an ti, tei cia ding in an i thawh. A thaizing ah cun an van i thawh i ral cu an van do ciammam ṭhan cu a zei tei nemmam cu. A voi khatnak ah cun minung thong li lawng an thi. Sihmanhsehlaw a voi hnihnak ah cun minung thong 30 bak an thi. Ni ni khat bak ah. Aho hmanh ruak ai hum kho zong an um lo. Innchungkhar kip ah hin ṭahnak thawng a leng. Cucu zei caah dah a si? Daithlang in Pathian rian a ṭuantu hna ruangah a si. Innchungkhar ruangah a si. Cucaah cun Israel mi hna cu Philistine mi hna ral kut in an nunnak a liam i cu lawng si loin cu Pathian kuang an i bochan tukmi kuang cu an chuh hna i an ram ah an i tlunpi. Langhter ka duhmi cu zeidah a si? A biaknak muisampi le a huhampi hi a si lo. A kuang hi a biapimi a si lo. A biapi taktakmi cu Bawipa nih umpi awk tlak in Bawipa nih kan ral hi dohpiak awk tlak in kan nun nih Bawipa a lawmhter ding tu hi a biapimi a si. Kan lungput hi Bawipa hmai ah cohlan awk tlak a si ding tu hi a biapimi si. Cucaah cun lungthin a zohtu Bawipa nih an lungput le an thurhhnawmhnak kha Bawipa an lawmhter lo caah anmah chungkhar ruangah mipi Israel mipi innchungkhar ah thihnak ngaihchiatnak a tlung i cu lawng si loin Bawipa umpinak hmelchunhnak a simi Pathian kuang tiang kha mi ramdang ah a phan ti kha kan hmuh. Cuka hmun ah cun caan zeimawzat a va um. Khoika dah an chiah tiah cun Dagon timi an pathian, an pathian lak i a ngan bikmi, an i bochan bikmi, a huham a ṭhawng bik ti an ruahmi Dagon pathian pawng ah an chiah. A thaizing ah khan kan va bia lai an ti i an va kal tikah khan an pathian cu bok tukhup in rak tlu ai. An tun ta. A thaizing ah an va kal ṭhan tikah cun a rak tlu ṭhan i a hngawng zong rak kiak i rak choi dih. A kut le ke zong kha an rak kiak i an rak choi dih. Cu tikah cun e kan Dagon Pathian hi voidang ah hiti na um bal lo. Tutan hiti a umnak cu hi Israel mi hna an khuazing Pathian hi kan Pathian ca a rih tuk caah a si an ti. Bawipa min thangṭhat ko seh. Hi Israel mi hna Pathian hi kannih le kan miphun ca le kan Pathian ca a rit tuk. Kan Pathian nih a huham hi a cel lo an ti. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat ko seh. Kan Pathian hi Pathian hna lak i Pathian a si. Bawi hna lak i bawi a si. Doctor hna lak i doctor ngan bik a si. Amah hmai ah cun zei bantuk ṭhawnnak hmanh hi an dir kho lo. Zawtnak zong an dir kho lo. Zei bantuk khuachia rianṭuannak hmanh nih kan Pathian min an theih ahcun an tli an zaam dih. An bok i an tlu i zohchia khen hru khin dawh an um ko cu. Cu tikah cun hi Pathian hi a rit tuk le kannih ca cun a si kho lo. Tlunter u si an ram ah an ti i zahan ah ka chim cang kha ka van peh lai. Tlunter u si an ti i cu Pathian kuang tlunternak hnga ding caah cun cawleng a thar te an ser i cu cawleng thar te in cun Pathian kuang cu an phurhter. Ding teumao tein ke ah siseh or ah siseh pial lo tein a kal a si ahcun Bawipa nih kan pekchanhnak hi a kan cohlan i a kan ngaihthiam ti kan ruah lai an ti. Ahohmanh nih a chak an kuih lo. Hnarphavi an vit in anmah nih an mawng lo. A mawngtu kha kan Pathian a si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Amah Pathian nih a citmi hna paoh cu saram an si hmanh ah hin a timhpiaknak hna hmun phan kho ding in a mawng khotu hi kan Pathian si. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a mawngh khawh lomi hi kan um ve. Bawipa nih ai cit khawh lomi hi kan um ve. Lungthin a khohkhalh tuk i lungthin a hak tuk i Pathian duhnak kha biapi a chia lomi hna tu cu Bawipa nih hin a kan cit kho tawn ve lo. Sihmanhsehlaw saram tu cu Bawipa nih a cit i keh le or ah pial lo tein a hruai khawh ko. Kan Pathian hi a sual kho tukmi kan si lio caan le a tlu kho vemi a pial khomi kan si lio caan zongah keh le or ah pial lo te le tlu lo tein a kan vengtu lila hi amah Pathian Thiang Thlarau a si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cu Thiang Thlarau nih citmi si lo ahcun, cu Pathian nih hruaimi si lo ahcun, kanmah tein i hruainak le kanmah tein kalnak in cun caan sau kal khawh a si lo. An timhpiaknak hmun cu a phan. Sihmanhsehlaw Israel mi tu nih cun David nih bawi a van si bak in siangpahrang ṭhutdan i a van ṭhut bak ah khan khoika dah Pathian kuang kha a um a hlam colh. Zeicahdah a hlam? Bawipa tel loin cun hi rampi hi kan hruai kho lai lo. Bawipa tel loin cun kan him lai lo. Teinak kan hmu lai lo ti kha David nih a hngalh tuk. Cucaah cun Pathian kuang kha a hlam i kan phurh lai an ti. Phur ding ah cun ai tim. Daithlang in ai tim i kha cawleng bantuk in seh cawleng in seh kan phurh ve an ti le cawleng in cun an phurh ve. A hnung le hmai in a congtu an chiah hna. Sihmanhsehlaw Nakon phuhri an van phak tikah cun an cawleng kha ai lei i tlak ai timh tikah Uzziah kha Pathian Uzziah nih ka van domh tlaih la a ti ah khan a va tongh caah Bawipa nih a tuk i a tha a thi. Cu tikah David nih khan a langhpi kho ti lo i khoika dah a chiah tiah cun Hit miphun a simi Obededom timi inn ah khan a chiah i cuka ah cun thla thum chung a tang. Sihmanhsehlaw Bawipa nih Obededom innchungkhar cu thluachuahnak a pek hna ti kha David nih a van theih ṭhan tikah e ṭihnung ah ka rak ruahmi hi mithattu ah ka rak ruahmi hi a si lo hi te thianghlim te le fel tein amah upatnak he a zohkhenhtu hna le a rian a ṭuantu hna cu a sersiamtu hna le a tungmertu hna Pathian pei a si hi ti kha a van hngalh ṭhan. A ngoltak cangmi, a kaltak cangmi rian kha khinh ṭhan awk ding caah a zuan hnawh ṭhan. Kan Pathian min thiang thangṭha ko seh. Cucaah cun zei can dah Pathian rian hi kan ṭuan ti a biapi lo. Zei bantuk experience dah kan neih ti a biapi lo. Zeitluk in dah degree kan neih i zeitluk in dah kan thiam ti a biapi lo. A biapimi cu kan lungthin dihlak in upatnak le dawtnak in a rian thiang kan ṭuan tikah hin Bawipa ai lawm i caan tawi te chungah mi a sersiam i mi a letthal khotu kan Pathian a si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Thluachuahnak hrampi hi Bawipa a si. Amah nih ai sersiam cangmi hna cu hnahchuah awk tlak bakin Bawipa nih a sersiam hna. Hallelujah. Cu tikah David nih a ngamh ti lomi Pathian kuang zonh kha a van i thawh ṭhan i cu Pathian kuang cu ka zonh ṭhan lai a ti i a rak zonh ṭhan. A voikhatnak ah cun a phakpi kho lo. Ka van kir ta duak lai. Filistin mi hna nih cun ahohmanh nih khalh hau lo tein dingteu mo tein an timhpiaknak hmun kha an phakter khawh. Zeicaah annih cu phung pekmi an si lo. Zulhphung pekmi an si lo. Amah ca ai thleimi miphun thiang an si lo caah annih nih cun zeiti paoh i an kal zongah khan an kalpi khawh ko. Sihmanhsehlaw phung a pekmi hna tu nih cun phung ning te i an phurh lo ahcun an kalpi kho ti lo. Pathian thlarau a comi hna le a co lomi hna kan i dannak cu ma cu si. Vawlei mi hna nih cun an pum pawcawmnak ca zongah hin duhfahnak he hakkauhnak he duh paoh in an kal cutmat lai an hlawh zong a tling men ko lai. Sihmanhsehlaw Pathian Thiang Thlarau nih ai thleimi hna cu duh paoh in kan kal kho ve ti lo. Kan daithlannak hnga lo Bawipa nih a kan ven i a caan ahcun zei hmang dah a kan ven? Ningzahnak hna na kan ven. Mualphonak hna na kan ven. Zawtfahnak hna na kan ven. Kan hnungah tette ka khan cang i van langhter ṭhan ka duhmi cu Ka fanu Abisak khi a rak dam lo le a zaw tuk i ni thum chung bak khi a taksa tla kho ti lo. Zeitluk in sinazi pali dan i paruk dan i si an pek zongah a taksa bak kha a tla kho ti lo. Cu tikah cun kan hnabei a dong tuk. Thla ka cam i cu ahcun Thiang Thlarau nih a ka chawnhmi cu zeidah a si ti ahcun atu na fa zohkhenhnak ding ca i cozah sin i phaisa mi na laktermi hna le macu chung in na fa zohkhenhnak hnga ding caah tiin laksawng te an rak in pekmi na lakmi kha kai lawm lo ti. Mi hi hi ngol cang a ka ti. Macu ngol cu a ka fial. Kan nih le cun family day care kan ti la mu. Ngakchia kha sianginn i va thlah i va don kha i thlah don piak khawh si. Maka kha cozah sinah bawmhnak an an hal. Rian an tuan rian tuan in an piah i mu. Anih cu ka zoh i nikhat ah nazi cu zat cu ka zohkhenh tiin khan tuah a si. Le cozah nih lahkhah pek hna income an nei. An income a ṭha tuk. Le Laimi cu kanmah le kanmah kan i theithiam. Atu ahcun kha pawl kha um ti lo. Bawipa nih a kan thenhpiak dih cang. Hlan lio ah khan cun kan rak phak ka hrawnghrang si mu le mal zong kha kan rak thei tuk hna lo i khati khan an rak tuah i an fale an fa hna kha an rak i thleng hna. Amah nih a fa kha a thlah komi kha a fa ka thlah hei tiin anih nih a thlahmi kha anih nih a thlah ti an rak i thleng hna. Phaisa an hmuhnak cu phaisa an hmuhnak hna. Mah cucu Bawipa nih zumtu hna cu kal a kan sanh lo kha. A kan sanh lo i a ka chimhmi cu maka kha na ngolter lai ti. Na ngolter lai. Amah zong kha Pathian a duhmi tuk si. Pathian a duhmi a si caah kanmah zong Bawipa mithmai kan khap tawk tein a kawlmi kan si caah vawlei mi hna nunning bantukin nun kha Bawipa nih a kan sanh lo. Cucaah cun hihi nan ngol lai a kan ti. A ka chimh. Cu bak ah cun aw si tak Bawipa ka ti i thla ka cam lawmhnak bia ka chim. Cu a dih bak ah cun kan pa rak phan ve. Kan pa cu ka chim, Abisak pa cu ka chim. Ka chimh i ai nizan ah khan pei ka lungthin ah maka kha rak um tuk ve le kan chimh ngam lo cu ka ti. E cuti si cun Pathian aw a hmaan cang. Cucaah cun kha thla kan cam lai i kan ngol lai ka ti. Thla kan cam. Bawipa, na kan fialmi na kan cakmi hi kan ngaih ve lai. Na nawl ngaih kan i thim lai. Cucaah cun kan ngolter ve lai i ka fa hi dam bak ve seh. Simum khat zong ding lo bak in nangmah aw taktak a si ko ahcun sizung ah doctor te hna sinah lawi kan hal hna lai i an kan lawiter bak ahcun simum khat hmanh dinh lo bak in mithmuh kuttok bak in damter ve. Thla kan cam kan nupa in. Lawi cu kan hal hna i an kan sat na lo buin khan kan hal chih peng hna caah an kan lawiter. An kan lawiter i kan lawi hlan deuh te ah khan phone ka hei chawnh. Kha rak kan ngol piak cang tiah ka ti. E a ti Pathian a ṭihmi si caah a ngol bak ve. A ngol i sizung cun kan lawi i inn kan phan i minute 45 a tlin bak ah a taksa vialte a dai dih i Bawipa nih damnak a pek. Bawipa min thangṭhat ko seh. Langhter ka duhmi cu zumtu fale hna cu hawi dang nih an tuahmi paoh le an nunning paoh in nun ve kha Bawipa nih a kan senh lo. Midang cu duh paoh in vawlei nunning bantuk in nung ko hna seh. Human right a sang tuknak hmun a si. Nu le nu, pa le pa i umnak free tein an duh thimnak si. Ṭhenkhat cu an i chuahpimi zawtnak hna a si an ti hna cu. Satan hi a zir tuk le mu. Satan cu Bible nih mi zir a si ti cu. Mifir a si ti hoi. Mi hrakhrawl a si ti hoi. Khuachia ti. Lihchim pa ti. A ningzak seh Satan hi mualpho tuah usih. Mi lihchim si. Hnahchuahnak in a khatmi si. Mi hrakhrawl a si. Mi zir a si. A zir tuk le a fim zir tuk ti. Genesis a ngan pathum a hme pakhat ah khan sermi thil saram vialte lakah a zir bikmi a fim zir bikmi cu rul si ti. A zir tuk Satan pa cu. Cu a zirnak in ai timhmi cu A lo ngai ṭung i a si tak lomi biatak can ceu kha ai tlaih zungzal lai. Cucaah cun zawtnak in pei cu an duh lo bu pin pei an ngandam lonak hna he si ve cu an ti le biatak tein pastor ko hna nih a ṭanhmi an tampi cang. Atu nan ram ka hong phan i zeidang thawngṭha ka chim kho lo tu hi. Lawmhnak bia zong ka chim kho ti lo. Mi hi lawng te kal ko. Le cucaah cun nu le nu i umnak, pa le pa i umnak, ningcang loin nu le pa sinak, sual kha sual a rel ti lomi hna. Makha hna lakah khan duh paoh in annih cu um ko hna seh. Cu hna lakah nangmah le keimah tu cu fek tein Bawipa tlaih ko hna usih. Eli le a innchungkhar hna kha an thurhnawm tuk na tein ningcang loin Pathian rian an ṭuan na tein cu lakah Samuel nih fel tein Bawipa rian ai tlaih kha. Sodom le Gomorrah cu Pathian nih misual khua ti. A hninghno tuk. Hring dut in a um ti. A hninghno tuk. Asinatein cuka khua cu nu le nu sualnak, pa le pa sualnak, ngaknu thiang ihpinak hmanh in pa ihpi kha a duh deuhmi khua an si cu. Lot nih a si lo ee, hi cu ka khual an si caah ka huhphenh hna awk an si ee. Hi ka hin pa a hngal lomi fanu ka neih ko hna hi. Anmah tu hi ka van chuahpi hna lai i duh chung in rak celh hna u ti hna cu. Asinain an timi cu a nangmah mipem pa le mi vaivuan pa nih hin mipem pa nih hin rak kan tlangtlak hlah an ti cu aw. Kan duh paoh in kan tuah lai. Na fanu le hna cu kan duh hna lo an ti cu. Na khualtlung pa tu kha van chuahpi hna an ti. An bia fah ning kha nangmah mipem pa an ti cu. Cu tluk tiang in pa le pa sualnak ah khan ai nuammi an si. Hurduh cuainak in a khatmi. Ahohmanh nih tlangtlak awk ṭha loin human right a rak san tuknak hmun a si. Asinain Bawipa nih a zoh peng ko hna. A zoh peng ko hna. A caan a za a ti tikah cun hi Sodom le Gomorrah khuami hna an sualnak nih hin a cerh bak nak a cerh cang ti. Ka ing kho ti hna lo. Cucaah cun hi khua hi ka hrawh cang lai. Nannih tu cu chuak u ti. Nannih tu cu chuak u. Hi chungah hin i buah chih ti hlah u. Hi chungah hin ceng ve lengmang ti hlah u. Chuak u ti. Lot cu ai hnuai hnang ti. Ai hnuai hnang. Zeicah ti cun a rum tuk cang cu. A ṭhawng ṭha tuk cang. Mipem a si natein Bible nih a kan chimhmi cu vanmi hna an rak rat i an hong luh ah khan khuachung an rak luh ah khan makha Lot kha khoika dah rak um ti ahcun hau kotka a ṭhu ti si. Hau kotka a ṭhumi hna cu mi zeidah an si tiah cun khuachung i bia a neimi hna case a neimi hna pawl kha an bia kha hau kotka ah an rak phakpi hna i hau kotka i a ṭhumi nih khan an bia an rak ceihpiak hna ti si. Cucaah cun Lot kha a va pem i mipem vai a va si natein khaka khua ram ah khan a va ṭhawng ṭha tuk cang i milian ngan ah khua chung i tlangtlatu le khuakhangtu a vai tel kho ve cang cu. Cu a vai tel ve tikah asinatein Bawipa nih a timi cu hi mi hna hi an thurhnawm tuk cang. Chuak a ti ah khan a lian ngan tuk cang, a rian chuah tak kha ṭih cang. Mi nih upatmi, mi kong ceihtu a sinak, biakhiaktu a sinak, tlangtlatu a sinak a position chuah tak kha a ngamh ti lo. A pahnihnak ah a inn le a lo a ṭhawng ṭha tuk cang. A ṭhawng ṭha tuk cang. A saṭil an karh tuk, an pungzam tuk. A inn le lo chuahtak a siang ti lo. A pathumnak ah a fanu le hna nih vat ding in hamtu tlangval an ngei cang. Kha vialte van kaltak ding le van chuahtak ding kha Lot nih a ngamh ti lo. Ai hnuai nang cang. Asinatein Pathian cu vel le lungsaunak na khapmi si caah Lot i hnuai nang len hlah. Amah nuai nang kha a ngah si ahcun a ngah ti ding si lo. Cucaah cun a dawh in dawh chih cang hna i chuak u an ban in a dawh hna i a chuahter hna. A tlik in tli cang u ti. A tlik in tli u. Nan hmai khua tlang cung i a ummi khua ah khin nan himnak ding hmun ah ka chiahmi si. Khika khin va tli u ti. A chuahter hna kha. Sihmanhsehlaw an chuah lai ah khan Pathian nih cahtakmi cu kha hnunglei maw i mer in Sodom le Gomorrah kha van in kat le mei ka van thlak i ka hrawh tikah khan hoi hnawh in kir hnawh ṭhan ti lai u ci. Nan zoh ṭhan nan hmer hnawh tan ti lai lo ti. An kal ko i cu bak ah cun ṭhung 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 an van puak thluahmah la cu aw inn cu tlakrawh an puak lai camphio an puak lai an van alh thluahmah mi a van theih minung an ṭah hram thawng a van theih tikah a hnunglei a van i her ruangmang cu maw Sodom le Gomorrah aw Bible nih cun Sodom le Gomorrah aw ti tiang lawng a ti le keimah nih cun tihin ka hei chap eh kan still vialte aw ti lai eh kan inn le kan lo vialte aw E kan innpa chakthlang vialte kan hawikom vialte aw ti lai. Makha a ruah khan a celh ti lo le i mer hlah u a timi kha a van mer hnawh tikah cun zei ah dah ai can cite lungpi ah ai cang. Kalpi awk a ṭha ti lo. Nin nih a langhter ka duhmi cu zeidah a si? Letngannak, position, mi nih upatmi sinak, na chaw na va na neihchiah hna hi cu nih cun nai ṭemṭawnter tuk a si ahcun mu zumhnak ah hmai ah kar hlang kho loin na pum hi cite lungpi ahcun ai cang ti lai lo na tein na lungthin hi Pathian biatak nih hlanh khawh ti lomi Pathian biatak nih khuai khawh ti lomi a dir tut komi cite lungpi ah i can khawh si. Lungthin hi a hah tuk rawh hnu ahcun remh khawh a si ti lo. Nemter khawh zong a si ti lo. Zeitluk i ti toih zongah lung i ai can rawh hnu ahcun a dawptu a um ti lo. A luang in a luang cang. Cucaah cun vawlei thil duhfahnak hakkauhnak hi na mit nih na conh peng i na mit nih na zoh peng i culei lawng te na her chih peng le na zoh chih peng a si ahcun na nunnak na lungthin hi a rocar lai i na thlarau nun a rocar lai i Pathian bia nih an hlan kho ti lai lo. Zeitluk i thangṭhatnak zong nih thlarau tinung toih a si i revival um zong ah khan nang cu na cawlcang kho ve ti lai lo. Hmai ah na kal kho ti lai lo. Cucaah cun nihin ni ah vawlei chaw le va sui le ngun hna hi cu minthannak hna le rian le sining hna hi cu mu Bawipa kan lawmhter lo ahcun Saul siangpahrang Bawipa a cungah ai lawm lo le daw a hlawt diam ko kha. An duh le a duh le a ṭhumh hna i duh le a cawisan ko hna cu. Solomon pi hmanh zong kha na pennak hi ka thleh lai ti ko kha. Amah belte cu na pa nih a ka lawmhter tuk caah nangmah chan tu ahcun ka thlek lai lo i na tefa hna chan ah ka thleh lai ti ko kha. A tefa hna chan ah a thleh le hrinhra kha Jeroboam sinah pek diam ko kha. Ṭhutdenh sang, ṭhutdenh niam, a tungvang ram tungvang, minung tlawm le tam timi te hna hi Bawipa nih a kan ṭhencheu ahcun mu. Bawipa nih a kan thlak ahcun mu. Kanmah tein i chan awk zong a ṭhami si lo. A biapimi cu Bawipa lawmhtertu hi a si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Pathian bia nih zeitindah nung hna seh ti a kan duhmi tu kha biapi deuh in chia ko. Position kawl duh hlah. Dirhmun sang kawl duh hlah. Chaw le va sui le ngun kawl duh hlah. An biapi lo. Job chungah a timi cu naa thoknak hi hme hmanh sehlaw na donghnak cu a ngan lai ti ko cu. Bawipa min ruangah na sunghmi zong tampi um ko lai. Bawipa min ruangah na kaltakmi zong tampi um ko lai. Bawipa na ṭanhnak ruangah cun kaltak ko. A biapi lo. Abram kha Kum 70 le kum nga a si ah Pathian nih a kawh i Abram hi hmun in chuak na chung in tefa ka chuahter lai i ram kan pek lai i miphun ngan ah kan canter lai. Thluachuahnak kan pek lai i nangmah thluachuah kan pek bantukin na min hi thluachuah halnak ah an ka hman te lai. Pathian nih khan fa pek a duh ahcun cun mi ṭhawngṭha le mi lianngan i canter a duh ahcun khaka a umnak Ur khua zongah khan Pathian nih lehthal khawh a si ko. Pathian nih sersiam khawh a si ko. Khaka hmun ah khan punzamter i a nupi Sarai chungin tefa chuahter i mi ṭhawngṭha ah kha ram kha anmah nih ting pei i ukmi si kha Bawipa nih a tuah khawh ko. Sihmanhsehlaw Bawipa nih tikhan a tuah duh lo. Thurhnawm tukmi he hna, milem a biami he hna cawhmeh in khaka i umter i sersiam kha Bawipa timhmi si lo. Pathian timhmi tu cu kha hmun khan chuak law na tak lawng in na chuak lai na tein zeizong te a sertu Pathian keimah nih kan sersiam lai. Bawipa min thangṭhat ko seh. Bawipa min ruang i kaltak kan ngamh paoh ahcun mu kan kaltakmi kan sunghmi nak a let hra in a let zakhat in mi a sersiam i thluachuah a pe khotu kan Pathian si. Peter nih khan Jesuh kha a hal i nangmah kan in zulh ruangah hin kan inn le kan lo kan kaltak kan nupi le kan fale kan kaltak hna kan pawcawmnak rian vialte zong kan kaltak le nangmah hi kan in zulh le zeidah kan covo si lai ti. Jesuh nih a lehmi cu keimah min ruang bak i a inn le a lo siseh a pum pawcawmnak rian siseh a nupi le a fale hna a nu le a pa si hna seh zeizong te kaltak ngam in a ka zultu hna cu atu chan hrimhrim ah hin a let zakhat in thluachuahnak an co lai ti. Hallelujah. Mah le mah ai hlorh i sinak a duh tukmi hna tu kha Bawipa nih cun a ṭhumh hna le. Sihmanhsehlaw mah le mah hlorh ai tim lo. Bawipa tu a lawmhter ciahmah mui David te tu kha Bawipa nih a cawisan cu. Phong lak in a cawisan cu. Kan Pathian a min thiang thangṭha ko seh. Cucaah cun Bawipa min ruangah hin Bawipa na dawtnak ruangah hin na nunnak ah Bawipa nih kaltak an fialmi um ṭheo lai. Sungh ngam an fialmi um ṭheo lai. Na duh tukmi zong a si men ko lai. Kan dirhmun he ai khat cio lai lo. Na comfort zone le ka comfort zone he ai khat lai lo. Kan i dang cio. Cu chung in cun Bawipa nih kaltakmi nun nei loin amah min in sunghmi nun nei loin Bawipa nih mi a sersiam duh lo. Cucaah cun a biapimi cu a lenglei muisam le cawlcanghnak hi si loin kan lungput tu hi Bawipa nih a duh i a kawlmi si caah hi lungput nih hin Pathian dawtnak le Pathian tlaihchannak in a rian a ṭuan i amah kha biapi deuh i a chiahtu a si ahcun Matthai a ngan paruk a hme 33 ah a cunglei zong na van rel a si ahcun zeicahdah ei le din kong ah fel le eihni le puan kong ah khuasak tintuknak kong ah zeicahdah nan lungre nai theihter? Van in a zuangmi vanva hna khi Pathian nih rawl lo in a chia hna lo. Zohhmanh, Solomon hmanh nih khi tluk in ai dawhmi thuam khi Pathian nih a thuam lo ti. Hramkung hna khi zoh hna hmanh ti. Cucaah cun ei le din kong le fel le hni le puan kong a seh zei thil kong hmanh ah lungretheih um hlah u. Hi tham cu vawlei mi hna nih an i buaipi mi pei si ko cu. Nannih tu cu zeidang vialte nakin Pathian nih zeitindah nung hna seh ti a kan duh timi kha biapi deuh in ruat hmasa u law zeidang vialte zong an pek ṭhiamṭhiam ko hna lai ti. Hallelujah. Bawipa mithmai kan kawl ruangah khan zeidang kan herhmi vialte zong kha Bawipa nih a kan pek ṭhiamṭhiam ko lai. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cucaah cun Bawipa min ruangah hin na nunnak ah kaltak a herhmi, na nunnak ah sungh a herhmi Bawipa min ruangah cun kaltak ko. Chuahtak ko. Lot le a innchungkhar hna kha zoh hmanh. Amah Lot tu cu Bawipa kha fek tein ai tlaih caah a zumhnak ah khan a hnursuang lo i a kal kho ko na tein a innchungkhar a rawk bak kha. A fanu le hna an rawk kha. Zeicah kiangkap ah nu le pa sualnak kha poi lo ah a chiami hna. Duh paoh i tlonlen din le ei kha poi lo ah a chiami hna lak i cawhmeh tuk i sau tuk an um ahcun sual kha sual ah an rel ti lo. Chan tiluan dawi thiam ah an ruah cang. Khet mi ah an i ruah cang. Cucaah cun sual kha zei ah an rel ti lo le zoh hmanh. An luatna tein Pathian nih a dawh chih hna caah an luatna tein a fanu le hna bak nih an hringtu an pa bak cu zu an ritter i an ihpi fa an poiter fa an i poiter kha. Cu chungin mi zei miphun dah an chuak? Moab miphun hna le Ammon miphun hna an chuak kha. Israel mi hna caah hnahnawhnak a pe zungzaltu buainak a chuahtertu miphun an chuak kha. Cucaah cun kan fanu kan fapa le hna hmailei i Pathian dinfelnak i fek tein an i tlaih khawh nakhnga ding caah le Pathian lam kha pialtak lo tein an i tlaih khawh nakhnga ding caah Pathian hmuh ning in hihi sual a si Pathian hmuh ning in hihi Pathian duh ning a si timi kha thleidan an thiam khawh nakhnga ding caah cun nangmah le keimah nih Pathian thianhlimnak ṭan u sih. Nangmah le keimah nih Pathian a dimfelnak hi ṭan u sih. Fek tein Bawipa i tlaih hna u sih law Bawipa min ruangah cun a hi ṭhutdanh te hna cu kaltak ko u sih. Bawipa min ruangah cun a hi inn le lo le a hi rumnak le min ṭhatnak te hna cu sungh ngamh ko hna u sih. Bawipa nih mi a sersiam duh tham ahcun a biakam paih si cu. Moses, hi next generation hi chim hna. Hi an pemvaihnak ram ah hin ka phunglam le ka nawlbia nih an ka a chuahtak lo i keimah ṭihnak chungin an lungthin a pial lo i ka lam kha zulh awkah fel tein an i thim a si ahcun an pemvaihnak ram ah hin keimah nih ka sersiam hna lai i a rak um ciami nak khulrang deuh in ka cawisan hna lai ti. An rumtertu hna cu keimah ka si ti. Bawipa min thangṭhat ko seh. Israel mi hna kha pei an ram a si lomi Kanaan mi hna an rak umnak a chung i ummi miphun tu kha a pawn chuah hna le anmah tu kha ram neitu a ser ko hna cu. Cucaah cun nangmah le keimah nih hin ka fale hna fel tein Bawipa thianhlimnak he tlaih ko. Nan kiangkap ah nuhrin covo sang tuk in lungthin an kheihtu hna chantiluan a si tiin nan lungthin an in ei cuahmah hna lio caan zongah Pathian bia nih zeitindah nung seh ti a kan duh timi kha fek tein i seh chih ko u. Fek tein i tlaih ko u. Annih cu duh le kal cutmat ko hna seh. Nang cu anmah bantukin ka kal ve rua lai na ti i nai ruah sual i an in hlennak kha nai foih sual i na kal ve ahcun caan sau na kal kho lai lo. Israel mi hna nih Pathian kuang an phakpi khawh ṭung lo. Midang hna style an i lak lio ah khan. Sihmanhsehlaw midang style, Philistine mi hna style kha hlaw in Pathian style tu kha an i lak tikah cun Pathian phung le lam tu kha an i lak i an i tlaih tikah cun fawi tein pei Jerusalem ah Pathian kuang phakpi khawh ko cu. Bawipa min thangṭhat ko seh. David cu a thazaang dihlak in rum le ra khi biapi ah chia lo eh. Mi nih an ka nehsawh la le ei siangpahrang pi nih an ka ti la ti zong a ruat lo eh. Bawipa hmai ah cun a siangpahrang puan tu kha ai phoih le ti. Tlangbawi puan le hmangṭhia puan kha ai lak i ai ei i ti. Kha vialte minung thong 30 hmai ah khan nu hna le tar hna lakah khan sinum hna lakah khan a puan siangpahrang puan cu i phoih in Pathian biaknak puan kha i ei in Bawipa hmai le mipi hna hmai ah a lami Bawipa cu thangṭhat. Bawipa min thangṭhat ko seh. Voikhat, voihnih, voithum, voili, voinga, voiruk, kar ruk an van hlam paoh ah tuthau le cawthau rai a thawi i Bawipa thangṭhatnak a pek. A thazaang dihlak in Bawipa thangṭhat a lang. A lang khin An nu nih khan Saul i a fanu Michael nih khan thlalong awng khin a rak chawnh. A hei zoh i a lungchung te khin an rak nehsawh ti si. A lungchung te khin a rak nehsawh i siangpahrang pi nih khi salnu hna lakah a puan i phoih in siangpahrang puan i phoih in a valam dut mat ve ko cu ti a lungchung te khin a nehsawh ti. Zoh hmanh, a lungput te kha Bawipa nih a hmuh cu. A kaa na chim lo nain a lungput kha Bawipa nih a hmuh. David nih cun mipi cu sazam kha a phawt hna i a pek hna i thluachuah a pek hna i kha va lawi cang u a ti a lawiter hna. An inn ah cun a va kal le ka nupi le ka fale ka innchungkhar kha thluachuah ka pe ve hna lai a ti i thluachuah pek a van timh bak i a ka van pau bak ah khin Zohhmanh lungput a thiang lo tukmi le lungput a ṭha lo tukmi cu thluachuah pek duh zongah thluachuah an co kho lo. Thluachuah pek dingin a van timh na tein a lungput kha thluachuah co tlak a si lo caah khan a lungthin i a rak khat tukmi kha a kaan ai sum kho ti lo le a hong chuak le Ning hmanh zak loin a kha sin um hna lakah khan zah hngal loin na vai hlawh len ve ko le na va lam ve len ko cu van ti ko. Makha a kaan a chuahtertu kha a lungthin chungin a chuakmi si cu. Cuti a van chim tikah cun Bawipa ai lawm lo cu. David nih a van lehmi ka duh tukmi cu Ziah na pa innchungkhar hna kha hlaw riangmang in kei Jesse hrinsor hna lakah a hme bik cem a simi phong lakin tu ka khalhnak lakin phong lakin a ka cawisang i na pa ṭhutdenh tu kha ṭhum in na pa ṭhutdenh tu ah a ka cawisang tu Pathian hmai ah pei ka lam tiah. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat ko seh. Bawipa hmai ah pei ka lam cu. Phong lakin a ka cawisangtu, siangpahrang ṭhutdan ah a ka chiatu, Bawipa hmai ah ka thazaang dihlak in ka chuah i ka lam mi si. David nih thluachuah pek van timh le thluachuah co kho ti lo. Bawipa ai lawm lo le a nupi cu Bawipa nih a nau inn a khar piak i fa a hring kho lo ti kan hmu. Kan Pathian nih a duh bikmi hi kan lungput a si. Kan lungput tel loin kan mipum a kal kho lo. Kan lungthin duhnak tel loin kan taksa hi a cawlcang kho lo. Cucaah cun nihin ni ah lungthin ah ṭemṭawmmi tu na nei maw? Duhfahnak le hakkauhnak nih na lungthin an ṭemṭawm maw? Zawtfahnak ruangah na lungthin ṭemṭawn um maw? Na taksa tiang hi ṭemṭawn chih in luat loin um maw? An ṭemṭawntu thil kha ai dang cio lai. Nu le va kar i pehtlaihnak ruangah a si men lai. Ngandam lonak ruangah a si men lai. Khuasak tintuknak kong i hlawhchamnak ruangah a si men lai. Rianṭuanpi hawi karlak i i ti hramnak ruang zong a si men ko lai. Ninnia an ṭemṭawntu zeidah a si? Na lungthin an ṭemṭawntu zeidah a si? Bawipa kha sunparnak pe kho loin an tlaitu thil kha zeidah a si? Na lungthin a hak tukmi kha tinung zong nih a hlan khawh ti lomi a dawp kho ti lomi lung bantukin a hakmi lungthin zong si men ko lai. Mi ngaithiam kho ti loin lungthin a ṭemṭawmmi zong nan nei men ko lai. Sihmanhsehlaw Pathian bia nih a kan kamhmi cu zeidah a si? Nan lung chung i lung bantukin a hakmi kha kan chuahpiak hna lai i tisa bantukin a nemmi lungthin thar le thlarau thar kan pek hna lai. Bawipa min thangṭhat ko seh. Hallelujah. Amah nih pek lo ahcun kanmah nih i thlen khawh a si lo. Amah nih tharchuah lo ahcun kanmah tein lenglei in kan i tharchuah kho lo. Ninin harsatnak na chunglei i fahnak hi Pathian ṭhawnnak lawng nih an damh khawhmi si. Thiang Thlarau ṭhawnnak lawng nih a thlen khawhmi si. Kan hnung ah khan nanmah zong nih nan van theih lai i online chan si caah kanmah ram ah pastor pa i a nupi a kan thihtak. A tlu i a thluak chungah khan thi a lut cang. I a thi. A thih hnu ah khan doctor te nih an timi cu an pa le a fale hna sinah khan kha nan nu i a chungril pawl kha I hman awk a ṭhami cu midang nunnak chanchuahnak hnga ding caah hmannak nawl nan kan pe maw tiah an hal. Ah si e. Midang chanchuahnak ding a si ahcun hman awk ṭhami paoh cu rak hmang ko u tiah an ti hna. Amah belte cu a lungtu kha aho pum chungah dah nan hman timi kha kan nu kan ngeih tuk caan i aw hihi kan nu cu a mipum cu a thi cang na tein a lungthin tu cu a nung rih ti kan hngalh i kan va pehtlaih khawh nakhnga ding caah kan ngeih tuk caan i kan nu bantukin kan pehtlaih khawh dingmi ahodah a si timi tu kha hong kan theihter te u tiah an nawl hna. Aw siseh kan in chimh te hna lai an ti. Asinain a lung cu an van check ciammam le hman awk a ṭha ti lo an ti. Zeicaah ti cun a depression kha a sang tuk an ti. A depression kha a sang tuk tikah cun mi zei ca hmanh ah khan a sep ti lo ee an ti. A him ti lo an ti. Cucaah cun sorry tuk si ee. A kal a lung zeidang hi cu kan hman khawh na tein a lung tu cu hman awk a ṭha ti lo ee an ti. Kha. Minung kan lungthin hi fahnak nih a ṭemṭawn rawh hnu le ngaihchiatnak nih a ṭemṭawn rawh hnu, ngaihthiam lonak nih a ṭemṭawn rawh hnu, duhfahnak nih a ṭemṭawn rawh hnu, hakkauhnak nih a ṭemṭawn rawh hnu, Zeidang a phunphun nih lungthin hi fak tuk in a ṭemṭawn rawh hnu ahcun a hak cang i nemter ṭhan khawh si ti lo. Remh ṭhan khawh zong si ti lo. Cu a thleng khotu le lungthin a damter khotu cu Pathian Thiang Thlarau lawnglawng si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cucaah cun nihin ni ah tuzan ah Hla an kan hruai lai i hmai ah rak chuak te law. Ngaihthiam khawh lomi na nei maw? Lungthin ah fahnak na nei maw? Zawtnak nih na pumsa an tim maw? Hmai ah nan rak chuak lai i lungthin thar, thlarau thar Bawipa sinah kan hal lai. Bawipa nih na lungthin an thlen a si ahcun hi na taksa pum hi a luat lai. Bawipa nih na lungthin an thlen a si ahcun na nunnak hi ai lawm ṭhan lai i a hninghno ṭhan lai. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cucu Bawipa nih a tuah khawhmi si. Minung nih an tuah khawh lomi kha Bawipa nih a tuah khawh. Minung nih an thlen khawh lomi, an remh khawh lomi kha Bawipa nih a thlen ahcun a fawi tuk. Tutan ah Buanhawm ah tette an khan len. A zarhkhatnak kha khika khin ka van hmang hmasa i zarhkhat chung crusade ka tuah. I tette an khanmi cu minung panga ruk nih tette an khanmi cu zei la si ti ahcun hika hi a kan ṭemṭawn tuk ee an ti. Pasal ngaihthiam lonak nih, pasal le chungkhar ngaihthiam lonak nih, midang midang cu ruangah kha ruangah ngaihthiam lonak nih ka lungthin hi a ka ṭemṭawn tuk cang i kan innchungkhar hi a buai tuk cang i mi zei sin hmanh ah le ka thaw kai chuah ngam ṭung lo le ka hika hi re thei tuk ti. Ka nun si a fak tuk i aho sin tel in bawmhnak ka hmu hnga maw ka ti. Crusade hi an ra lengmang le an rak kan tuahpiak lengmang le khoika tel in kai phoih kho hnga maw ka ti le kai phoih kho ti lo le tutan crusade ding zong hi kan hnabei a dong cang le ruahchannak ka nei ti lo le no a timi kan ko la maw ko lo kan sawm la maw sawm lo timi ah khan no a titu a kai tel ve ti. Zeicah ti ahcun ruahchannak ka nei ngam ti lo ti. Asinain Pathian bia na van kan chimh i thla na van kan campiak i lungthin thar thlarau thar na van kan halpiak bak ah khan ti. Hika hi electric nih laih bantuk bak khan a van ka laih le ti ai teng cu. Ai teng ciammam i macu ahcun a van thawh ṭhan tikah cun lungthin thar he to cang. Bawipa min thangṭhat ko seh. A pasal a ngaihthiam khawh lomi a ngaihthiam. A innchungkhar a ngaihthiam khawh lomi hna kha Bawipa nih lungthin thar a pek cang caah a ngaihthiam hna i ai kup kho lomi an i kup cang. Bawipa min thangṭhat ko seh. Nu pakhat zong nih tette khan ṭhan. Hika ti ka ṭemṭawn tuk kan pa kong ah khan ka ṭemṭawn tuk i ka lam na te hin hika hin ṭemṭawnnak te hi um peng ti. A um peng. Ma cu thla na van kan campiak i ka van tluk bak ah khan ka van thawh tikah cun makha ṭemṭawntu vialte kha ka rak tlukpi diam le ti. Ka thawh tikah cun hika hi zeihmanh a um lo ca kurang mi te bantuk khin ngakchia lungthin zeihmanh ai ṭial rih lomi bantuk ngakchia lungthin ca kuvar khi Bawipa nih a ka pek e ti. Bawipa min thangṭhat ko seh. Bawipa nih na lungretheihnak vialte, fahnak an petu na lungchim vialte kha Bawipa nih an chuahpiak khawh. Tisa bantukin a nemmi, amah nawlngaih duhnak in a khapmi, na taksa an luattertu, an damtertu lungthin thar kha Bawipa nih an pek khawh. Bawipa min thangṭhat ko seh. Bawipa nih zeidah a duh tuk? Kan lungthin hi a duh tuk. Amah nawl ngaimi lungthin hi a duh tukmi le a kawlmi si. Amah nawl ngai kho ding in le a ca tette ṭha si kho ding in cun amah nih thlenpiak lo in cun a tette ṭha kan si kho lo. Cucaah cun cu lungthin thar kan nei i kan nunnak ah ṭemṭawntu a tak le ngai ahcun mi kan ngaihthiam hna lo tikah khin anmah zeihmanh poi lo cu. A poimi cu kanmah dawh kan si cu. Annih cun zeihmanh poi lo. An ei an ding an i nuam, an ni an khek. An nih deuh paoh le kan thin rak hang deuh deuh. An hlawhtlin deuh paoh paoh le kan thin rak hang deuh deuh. Zeidah fak kanmah pei fak ko cu. A donghnak ah cun cancer bantukin a cang kho i chan a tawiter khotu si. Cucaah cun na lungthin an ṭemṭawntu nangmah te nai phoih khawh lo kha Pathian nih a hngalh caah ra u law lungthin thar kan pek hna lai. Bawipa min thangṭhat ko seh. A pek in kan pek hna lai ti. Bawipa nih an pek lai. Amah nih an pek i na lungthin a luat a si ahhin cun mu kawh len le sawm len le dawh len na hau lai lo. Lam lo in na um kho la lo le. Hallelujah. Tur lo in na um kho la lo le. Zei kar ah mi aho nih mi a ka nam ti awk tluk in an nam la le ka hin an zit la le taih khai e kha lo e zong um ti la lo. Ka bawng bi ai ka angki a hnawm la e hnawm la lo e zong um ti la lo. Thiang Thlarau nih an zit rawh hnu ahcun amah a duh ning khan an hruai la le. David bantukin Bawipa sunparnak na pek lai i Bawipa na lawmhter deuhdeuh tikah cun nangmah nun ah Bawipa ai lawm lai i na tefa hna tiang thlaw an chuak lai. Bawipa min thangṭhat ko seh. Solomon nih Bawipa a lawmhter lo tuk lio ah khan daw. Solomon na pennak hi ka thleh lai. Amah belte cu na pa David nih a rak ka lawmhter tuk caah khan na pa David mithmai ruang tu ah nangmah chan tu ahcun ka thlek lai lo ti kha. Cucaah cun nihin nih nangmah na nun nih Bawipa a lawmhter ahcun mu na tefa hna nih hin harnak an ton caan um ve te lai aw. Vanchiatnak an ton caan um ve te lai aw. Lungrethei le vansang in an um i Bawipa an lawmhter lo hna khi a um sual ve phum a si hmanh ah Bawipa nih na mithmai te kha an ven piak lai le daw na tefa hna chungah khin a vel a ṭhumh thlak lai cu. Hallelujah. Cucaah cun nihin ni ah a thar tein Bawipa hmai ah kun hna usih law mi na ngaihthiam khawh lomi an um ahcun mi na ṭemṭawmmi hna an um ahcun nangmah caah fahnak an petu si caah nangmah nih phurh i tim ti hlah. Phurh i tim ti hlah. Jesuh nih zeitindah kan ti? Biakṭheng ah raithawinak sa na khin lio hmanh ah khan na lung a hung fimi lungfakmi an um ti na hngalh a si ahcun va kir hnawh le remnak va ser ta ti. Cu nu cun rak ra law biakṭheng cung i na raithawinak sa cu rak pe chan. Pathian nih an cohlan piak lai ti. Cun nangmah nih midang na ngaihthiam hna si ahcun vancung ummi nan pa nih nan ngaihthiam ve hna lai. Mi na ngaihthiam lo a si cun vancung ummi nan pa nih an ngaithiam ve hna lai lo ti. Cucaah cun keimah zong a donghnak bik ah tette ka van khang ta lai. Voi tampi tette ka khan cang. Kan pa hi ka ngaithiam kho ve lo. Ka rak ngaithiam kho lo. Ka thih tiang hmanh ah kan ngaithiam ti lai lo ka timi si. Cu tluk cun a cungah ka lung a fak. Ka rak ngaithiam lo. Asinatein ka pa nih a thih lai te ah a ka chawnh tak. Ka fa mi ramdang a si. Te he fa he khua na sak cang caah ka thih siaramnak hnga ding caah ka bia van ngai law nan pa kha rak ngaithiam law nangmah nih rak au ṭhan a ka ti. Nangmah nih rak au ṭhan. Cute cu ka thih hlan ah rak ka tuah piak ta a ka ti. Ka ngaithiam kho bak na lo tein thla ka cam i ngaihthiam khawhnak Bawipa sinah ka hal. Ka kawh i a rak lawi. Asinatein ka chunglei lungput taktak ah khan thlengtu taktak a um lo caah khan a zawn a van chuah paoh le makha kong he van chuah paoh ah khan ka lung a fak ṭhan lengmang. Ka lung a fak ṭhan lengmang. Mah cucu Bawipa nih a ka hmuh cu. Thawngṭha ka chim pah bu in ngaihthiamnak kong thawngṭha hi ka chim kho bal lo. Zeicaah keimah nih mi ka ngaihthiam khawh lo caah. Dawtnak kong thawngṭha hi ka chim kho bal lo. Keimah nih mi ka dawt khawh lo caah. Bawipa nih a thawngṭha chimtu dingah le a ka thlei ṭung. Mi le ka ngaihthiam khawh lo tikah ka nunnak ai ṭem ṭawn tuk le ngaihthiamnak thawngṭha le dawtnak thawngṭha ka chim bal lo. Cu tikah Bawipa nih a ka kawh cang. Rawl ulhnak in a ka hruai cang. Ni 21 bak ka mang ah rawl na ul lai a ka ti i ani zong a ka tuk piak dih. August thla ni hnih in ni 22 tiang rawl na ul lai ka ti. A ka hruai i rawl a ka ulter. Ni 18nak bak ah Thiang Thlarau nih a ka chawnhmi cu zingka arkhuang te kai kholh pakua ai paruk ah kai kholh i ka rak luh ah khin atu nai ah khan na hmai i makeup nai thukmi vialte le lenglei i lotion nai thukmi vialte kha sahpiat in nai ṭawl nai nai muai nai muai le ti in nai tlengh le na thiang dih e. Asinain na lungthin kha na lungputmi na ngaihthiam khawh lomi kha nangmah tein nai thleng kho ti lo. Nangmah tein nai tlengh kho ti lo. Cucaah cun bawmtu na herh. Thiang Thlarau rak ka rak ka bawm law ka lungthin hi rak ka ṭawl piak law rak ka tlengh piak dih tiah thla cam tiah Thiang Thlarau nih a ka cawnpiak. Cu bak ahcun ka khup kai bil i Bawipa rak ka bawm. Rak ka ṭawl dih tiah thla ka cam. Zanlei ah Bawipa nih a ka chawnh ṭhan i tu zan ri thok in kan ṭawl cang lai. Kan ṭawl cang lai. I ready ti si cang. Zan nazi pakua bak kan ṭawl hram a ka thok. Pakuan a ka ṭawl i thi lo ten ka luak. Zinglei nazi paruk tiang. A thaizing paruk cun a pit. Chun nitlak te ka um ko. Zan ah pakua tlim bakin thi lawng te chuak ṭhan. A thaizing nazi paruk in cun a pit ṭhan. A thaizan ah nazi pakua nai thok ṭhan. Thiang Thlarau rian ṭuan ning hi a mak kho tuk. Amah le caan te bak a tlolh bak lo. Kai suai chom zong si lo. Zan paoh kha cu ka zak thal zong ki it kho lo. Ka sir zong ki it kho lo. Ṭhut le bawh bak hi kai chawng. Zan thum chung zan ka var. Kheng kur hi tiap pi in he thi lawng te non stop bak in ka luak ko. Cu bak cun ka luak ka luak ka luak ka luak dih i an i thumnak a tlin bak ah ni 21 a tlin i a ka ṭawl a zan thumnak ah Thiang Thlarau nih a ka chawnhmi cu mi na ṭemṭawnnak hna mi na ngaihthiam khawh lomi kha atu kan ṭawl piak si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Amah nih a ka ṭawl piak dih hnu ahcun kha thurhhnawmhnak Lucifer sin a rami ngaihthiam khawh lonak i cenet lonak Lucifer cu Pathian cungah a rak i cenet lo cu. Cucaah cun zeitindah teirul ka cham khawh lai ti kha a kawl peng i a fale hna nangmah le keimah hi thlem i hell i i kalpi kha Pathian teirul chamnak lam si cu. Cucaah cun macu Satan lungput ngaihthiam khawh lonak i cenet lonak vialte makha sual nih a thurhhnawmh cangmi khuachia lungput kha Satan lungput kha a hak tukmi kha remh awk a ṭha ti lomi kha Thiang Thlarau nih a van ka ṭawl i a ka thlen ciammam tikah cun tisa bantukin a nemmi lungthin thar a nawl ngaih duhnak lungthin a ka pek i Ka thinhannak nih hin ni tlaknak chungah ka hruai ti lo. Ka pasal ka ṭemṭawn ti lo i mi he kai ti thiam lo caan le ka lungfahnak bia an chim hmanh ah hi bia ka chim ve sual ahcun an ngaih a chia sual lai i an lung a fak ve sual lai ti sumnak le tei khawhnak lungthin thar Bawipa nih a ka pek cang. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cucu i zuam ruang le ṭan ruang ah a si lo. Chunglei ah a thar in lungthin thar a ka pek cang caah ka nunnak ah a luangmi si cang. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cu hnu in cun ngaihthiamnak thawngṭha, dawtnak thawngṭha le Pathian vel a kauh zia hi Bawipa nih a ka chimter. Hallelujah. Cucaah cun nin nih na nunnak a tapmi um ko lai. Kan tonmi vialte hi Bawipa nih timhmi nei loin a kan tonter lo. Kan cung i a tlungmi vialte kan rak i palhmi zong kha kan rak i palhmi kha rak i palh lo ahcun a ṭha. Asinain kan i palhmi zong kha kan nun sersiamtu ah Bawipa nih a hman khawh. Bawipa min thangṭhat ko seh. Hmailei kar hlan kan thiam khawh nak hnga le macu hmang in kan van i ngaihchih i aw a si tak ti kan nun kan van i ṭhumh ṭhan i toidor nun kan van i thim i ngaihthiam nun kan van i thim i amah duhnak lam kan i zulh a si ahcun Peter cakua pakhatnak a ngan panga a hme pasarih a tanglei ah a timi cu Bawipa hmaiah khan toidor tein um ko law amah nih a caan a rem a ti tikah an hlorh te ko hna lai ti. Bawipa min thangṭhat ko seh. Nang maw kei maw ti thiam kan i coh lio tham ahcun i sik le i unh lawng hei kan renh ko cu. Sihmanhsehlaw aw keimah palh ruangah a si kan ti hnu ahcun innchungkhar ah remnak a um. Dawtnak a um, thluachuahnak a luang ṭhan. Aaron luthlung in a luangmi unau rual rual remte umnak hmun ah cun Aaron luthlung in a luangmi chiti olive chiti bantuk si ti. Bawipa min thangṭhat ko seh. I dawtnak hmun, i rualremnak hmun ah hin thluachuahnak a luang cu. Cucaah cun thluachuah kan co khawh nakhnga thluachuah rak ka pe law ti kan hal len zongah David nupi kha thluachuah pek ruah zongah thluachuah cotlak lungput a nei lo kha. Cucaah cun hal len hi a hau lo, kan lungput nih Bawipa a lawmhter a si ahcun, kan khuaruahnak nih Bawipa a lawmhter a si ahcun, thluachuahnak cu hal hau loin an pek ṭhiamṭhiam ko hna lai. Bawipa min thangṭhat ko seh. Worship team cungah rak kai u law.